Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny film. Dziś zajmiemy się tematem czarnej aury. Temat bardzo poważny, ponieważ kiedyś robiłem Wam filmik na temat tego, jak możecie zobaczyć, ćwiczyć swoją aurę, czy też aurę innych ludzi, ponieważ dzięki temu możecie sami jak gdyby swoje ciało, swój poziom energii zobaczyć, gdzie są Wasze mocne plusy, ale kiedy się tego całkowicie nauczycie, to również bardzo dobrym punktem jest to, że z góry potraficie ocenić człowieka, którego macie na przykład naprzeciw siebie, jakie on ma zamiary i tak dalej, i tak dalej. Bardzo wiele rzeczy można wyczytać z tej aury. I kiedy zobaczycie u siebie czarną aurę lub u kogoś innego, to pamiętajcie, że jest to zawsze alarm takiej super ekstra klasy, że coś jest nie tak, kiedy się pojawia czarna aura. Do tego sobie zaraz przejdziemy. Czym jest w ogóle aura? Aura to jest jak gdyby takie pole energetyczne, które po prostu otacza każdego z nas. Ma to przeróżne kolory, czasem są różne barwy, które się przenikają nawzajem, ponieważ występuje też i wiele kombinacji z tego. To pole jest jak gdyby takie, które chroni nas częściowo, ale też dzięki temu potrafimy szczytać zamiary właśnie innych ludzi, którzy nas wokół wszystkich otaczają. Na przykład aura czerwona. Kiedy ktoś ma czerwoną aurę, oznacza to, że jest to osoba wysoko uczuciowa, może być też na przykład zakochana, czyli taka w pełni miłości. Również ma bardzo dużo energii życiowej i witalności. Taki człowiek, który właśnie ma czerwoną aurę. Aura żółta natomiast symbolizuje tutaj mądrość, takie jak gdyby przebudzenie, oświetlenie, są różne tutaj takie nazwy tego. Zielona aura natomiast znowu symbolizuje połączenie z naturą, czyli takie mocne połączenie z naturą, które mamy, ale uwaga, ponieważ taka mocna nie żółto, tylko taka mocno jaskrawa zielona aura znowu może oznaczać tutaj coś w stylu zazdrości lub też złorzeczenia. Kiedy zobaczymy znowu niebieską aurę, niebieska aura oznacza, że tacy ludzie są bardzo człowieczy, czyli potrafią się otwierać na innych ludzi, rozumieć ich problemy i tak dalej. To jest właśnie takie typowe dla niebieskiej aury, ale też oznacza to, że mają bardzo wysoko rozwiniętą intuicję. Jednak czasem taki przełamany lekko niebieski może znowu oznaczać też, że mamy jakieś blokady, jakieś wewnętrzne problemy, jakiś wewnętrzny smutek, ponieważ to się łączy niekiedy i po prostu trzeba się tego nauczyć, rozpoznawać tego. To jest podobnie jak ze zwierzętami. Koń na przykład, kiedy składa uszy do tyłu, to znaczy, że zaraz coś się stanie, że zaraz coś ci może zrobić i tak dalej. Jest to jego ostrzeżenie. Kiedy daje uszy do przodu, to przeważnie jest zaciekawiony i tak dalej. To trzeba się nauczyć. Podobnie jest tutaj właśnie z aurą. Na tej aurze możemy po prostu bardzo, bardzo wiele rzeczy wyczytać o ludziach wokół. Później mamy fioletową aurę. Fioletowa aura to już jest taka aura bliska takiemu całkowitemu oświeceniu. Ona jest przeważnie taka mocno fioletowa, taki głęboki fiolet posiada. To są ludzie, którzy są bardzo mocno już rozwinięci duchowo w tym wszystkim. Bardzo często mają ją właśnie ludzie, którzy są jak gdyby takimi wzorcami, nauczycielami tutaj takich, ludzie, których warto po prostu słuchać, którzy mają jakąś wiedzę do przekazania tutaj nam i po prostu za nimi podążać. To są właśnie takie typowe cechy takiego człowieka z taką fioletową aurą. Bardzo często występuje też u nich mocno rozwinięte jasnowidzenie tutaj, że to też jest kolejny taki bonus tego wszystkiego. Później mamy na przykład jeszcze aurę białą. Biała aura to jest taka, oznacza ona czystość, takie całkowite,
nieskazitelny człowiek, może tak bym to po prostu nazwał, że nie ma żadnych złych zamiarów, jest bardzo dobry, przyjazny tutaj. Symbolizują po prostu tą całkowitą czystość ducha, to światło tego ducha, to otwarcie tego ducha. Też taką głęboką spirytualność tutaj to symbolizuje ta biała aura. No i wolność, przede wszystkim wolność ducha, że ten duch nie jest gdzieś tam do czegoś mocno przywiązany, czy do jakichś materialnych rzeczy tego typu, tylko po prostu jest wolny. Następnie mamy kombinację różnych kolorów i tutaj pojawia nam się już czarna. Kiedy mamy czarną aurę pomieszaną z czerwoną, kiedy coś takiego widzimy, bardzo często oznacza to właśnie złość i nienawiść u takich ludzi, takie typowe złorzeczenie, że ci od razu coś złego będą chcieli życzyć, czyli po prostu ludzie, których nie chcesz mieć za bardzo wokół siebie. Następnie, kiedy mamy znowu czarną z żółtą pomieszaną, tutaj jest bardzo mocno coś takiego, że dany człowiek jest bardzo, bardzo mocno zazdrosny. Może być zazdrosny, nie wiem, o kogoś, kogo ty masz, na przykład, nie wiem, dziewczynę, męża, żonę, cokolwiek. Może być też zazdrosny o twoje materialne dobra. I jest to wyraźny sygnał temu człowiekowi: lepiej nie zaufaj, bo się możesz mocno, mocno przejechać tutaj na tym. Kiedy mamy znowu czarną z zieloną połączoną, tutaj to nam symbolizuje, że ci ludzie bardzo często mają strach, wewnętrzny strach i bardzo ciężko potrafią komuś zaufać. Także tutaj jest bardzo ciężko, żeby zdobyć zaufanie takiego człowieka tutaj wtedy. Oczywiście tych aur kolorów jest więcej, mieszanek jest dużo więcej, ponieważ mamy jeszcze złotą aurę, mamy jeszcze indygo aurę i tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę sporo, ale przejdźmy sobie może teraz do tej czarnej aury, ponieważ czarna aura, jeżeli zauważysz ją u siebie, na przykład patrząc na swoją rękę w oddali, co kiedyś tłumaczyłem wam w filmie, jak szczytać sobie aurę na spokojnie, jakie są tam metody, sposoby i tak dalej, to wtedy jest moment, kiedy musisz działać. Naprawdę musisz działać, to jest jak gdyby sygnał ostrzegawczy, że teraz musisz działać. Nim to całkowicie się rozprzestrzeni, ponieważ bardzo często nim aura przejdzie w czarną, ona się zaczyna robić taka szarawa. Jakby taka szara maź wokół tej aury zaczynała otaczać. To już są pierwsze sygnały. Później ona przechodzi coraz bardziej, aż staje się całkowicie czarna. Mianowicie, pierwszym punktem, który jest przy czarnej aurze, to bardzo często występują tutaj jakieś uzależnienia. Nie tylko i wyłącznie od fizycznych rzeczy, ale również psychicznych. Czyli na przykład uzależnienie od telefonu. Cały czas siedzisz na telefonie i po prostu nie możesz się od niego oderwać. Jakieś gry komputerowe, tego typu rzeczy. Jakieś programy. Przeróżne są. Inną metodą jest na przykład ludzie, którzy są uzależnieni od kupowania. Oni nie potrafią przestać kupować. Oni biorą kredyty i zakopują się w tych kredytach po same uszy, tylko i wyłącznie po to, żeby cały czas coś kupować. Nie potrafią przestać. Gdzie mamy oczywiście przeróżne jeszcze gry, gdzie ludzie nawet całe domy przegrywali i tak dalej, i tak dalej. To jest jeden z takich punktów, gdzie występuje właśnie czarna aura. Kolejnym punktem, który tutaj mamy, to są depresje. Depresje bardzo często właśnie powodują to, że po prostu nie masz za bardzo ochoty, jesteś smutny i tak dalej, i po prostu tutaj ta aura również staje się coraz bardziej czarna. Niestety. Następnym punktem to jest wypalenie. Wypalenie następuje wtedy, kiedy po prostu nie masz za bardzo na nic ochoty. Podobnie jak przy depresji, tyle że robisz to, bo musisz to robić, przynajmniej tak czujesz wewnętrznie, że musisz to robić, i wypalenie bardzo często następuje u ludzi, którzy chcą po prostu zrobić dobre rzeczy dla innych, poświęcają się dla innych, robią wszystko, co mogą, pomagają im jak mogą, jednak ci ludzie bardzo często to wykorzystują i po prostu coraz więcej od ciebie chcą, i w tym momencie taki człowiek, ten cały jego zapał, który on miał do wszystkiego, żeby wszystko zrobić, powoli spada w dół.
i w tym momencie również zaczyna się zmieniać nasza aura i zmienia się po prostu na czarną. Też przechodzi od szarej do czarnej. Te kolory aury również, jak potraficie, możecie zobaczyć u innych ludzi. Co z tym zrobicie? Wasza sprawa. Kolejnym punktem, w który występuje również czarna aura, to są chroniczne choroby i bóle. Dlatego jeżeli pojawi się czarna aura, zaczniesz widzieć czarną aurę, to w pierwszej kolejności udaj się po prostu na badania, zrób sobie wszystkie badania, czy aby w twoim organizmie na pewno wszystko jest ok, czy coś się nie zaczyna dziać, ponieważ tak jak mówię, czarna aura jest sygnałem ostrzegawczym. Kiedy zaczynasz ją widzieć, sprawdź to na wszelki wypadek, czy wszystko jest ok, żeby mieć tą pewność, ponieważ nim coś zacznie się dziać całkowicie w naszym organizmie, to przeważnie widać to już w aurze, że to się zaczyna manifestować. I tam można to bardzo szybko znaleźć, że coś jest po prostu nie tak. I wtedy można szybko zadziałać i na przykład zrobić już sobie wszystkie badania na to, co tam potrzebujecie, jakie tam uważacie, czy jakie wam lekarz zaleci i sprawdzić, czy aby wszystko na pewno jest w porządku, wszystkie parametry i tak dalej. Także przy bólach właśnie również występuje ta czarna aura taka. Kolejnym punktem to jest brak perspektyw i celów. Kiedy po prostu żyjesz z dnia na dzień i praktycznie nie wiesz po co, nie wiesz czemu, nie masz żadnych celów, po prostu wszystko ci to odebrano, to również może występować czarna aura tutaj przy tym. Dlaczego? Ponieważ bardzo często jest to efekt pracy, której na przykład bardzo nie lubisz, a wykonujesz ją. Nie masz ochoty tego po prostu robić. Jest to wpływ toksycznej rodziny na przykład, jeżeli posiadasz toksyczną rodzinę, czyli nie wiem, cokolwiek byś nie zrobił, to i tak zawsze wszystko jest źle. To jest właśnie taka typowa toksyczna, wampiryczna rodzina w tym wszystkim, no i tutaj właśnie to też może mieć na to wpływ. Także kiedy widzisz takie rzeczy, to tak jak mówiłem, sprawdź sobie swój organizm przede wszystkim, wychodź więcej do natury, korzystaj ze świeżego powietrza, ciesz się wszystkim wokół, całym pięknem natury, które jest. Odetnij się od różnych urządzeń, które promieniują, czyli na przykład nie siedź z telefonem przy komputerze i tak dalej godzinami i surfujesz tam jak zombie po tym całym internecie, tylko palec chodzi tam i z powrotem. To też jest bardzo niekorzystne w tym momencie. Zmień swoje nawyki żywieniowe również, bo bardzo często jemy rzeczy, które ażeby było szybko, bo się nie chce gotować, a na te rzeczy niestety nie dostarczają do naszego organizmu zbyt wiele. To już lepiej po prostu zjeść jakieś warzywa, owoce, które mamy i najlepiej jeszcze wyhodowane w własnym ogródku lub u kogoś, kogo znacie. Dlaczego? Ponieważ takie warzywa, owoce posiadają jeszcze tą energię słońca, te biofotony, które są. I to dostarcza jeszcze dodatkowo energii do naszego organizmu. One tracą tą energię, czyli na przykład jak przeleżą tam gdzieś w chłodni, czy w magazynach, czy później w sklepach, nie wiadomo ile czasu, to tej energii jest coraz mniej. I na mikroskopach fotonowych pokazano, że praktycznie nie ma tam już nic w tym. To jest ta cała energia życia, ta słońca, ona po prostu już uleciała, już jej dawno tam nie ma w tym wszystkim. Ale to, co znajdziesz tak na zewnątrz, jakieś zioła, tego typu rzeczy, tam masz jeszcze tą energię w środku. I ta energia odżywia twój organizm i również dodaje tobie energii, dzięki czemu też i twoja aura pójdzie do góry i będziesz się lepiej czuć przy tym wszystkim. Jeszcze innym sposobem, jeżeli macie na przykład te absorbery, które my tutaj mamy, ponieważ my też je cały czas nosimy, one również pomagają wzmocnić tutaj naszą energię wokół, nasze pole tego wszystkiego. No i oczywiście wspomaga to również naszą aurę w tym momencie, kiedy coś takiego jest. Popatrz, na przykład wpływ toksycznych ludzi, te energie w tym wszystkim, to w ogóle nie współgra. My zauważyliśmy, że odkąd my je mamy, to wszyscy ludzie wokół, których spotykamy, są dużo milsi. Nawet ludzie, których obserwujemy gdzieś tam z odległości, przy kasach, że taka pani jakaś tam ma bardzo zły dzień, czy pan na tej kasie, kiedy my podchodzimy, ona się od razu zmienia, zaczyna się uśmiechać, zaczyna promieniować. Od razu jest lepiej w tym wszystkim. To jest właśnie ten wpływ też na tej aury tego wszystkiego, ponieważ ta aura ma więcej energii wtedy. Dzięki
temu. No i oczywiście też promieniowanie to niweluje. Promieniowanie wcale nie jest obojętne na naszą aurę. Również to wszystko, wiecie, to wszystko ma wpływ w dzisiejszych czasach. Tego jak masz takie absorbery, to je noś, a jeżeli nie masz, jesteś zainteresowany, to też jest bardzo fajna promocja w opisie tego filmu, tutaj ją znajdziesz, możesz się tam zorientować, ponieważ na przykład kupując 2 takie, dostaniesz jeszcze duży absorber, który ma dużo większy zasięg, gdzie możesz sobie też jedzenie strukturyzować, wodę na tym, starczy położyć tutaj, będziesz mieć dużo lepszy smak tego wszystkiego, lepiej się to będzie przyswajało w Twoim organizmie, no i przede wszystkim chroni przed promieniowaniem elektromagnetycznym. Jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. Jeżeli chcesz 3 takie absorbery, to wtedy dostaniesz 2, jeszcze takie duże dodatkowo za to, że jesteś naszym widzem. To taka promocja specjalnie dla widzów tego kanału, a jeżeli potrzebujesz 5 takich małych, to wtedy dostaniesz aż 3 takie duże tutaj do tego dodane. Czyli masz bardzo duży prezent tutaj za to, że jesteś naszym widzem. Z tej serii złotej to musicie sami sobie wybrać, ponieważ jest 5 rodzajów, jakie chcecie tutaj do tego i kupując 2, wpisując w uwagach do zamówienia 2+1, otrzymacie taki oto złoty jeszcze tutaj dodatkowo do tego. Kupując 3 złote, mogą być dowolne, które byście nie chcieli, czyli wrzucacie 3 do koszyka, dostajesz aż 2 takie złote, tylko wpisz tutaj 3+2 w uwagach do zamówienia, a przy 5 złotych to już wtedy dostajesz 3 takie duże złote, każdy ma wartość 2000, czyli masz 6000 dodane tutaj wtedy, za to, że jesteś naszym widzem, tylko wpisz sobie w uwagach do zamówienia 5+3, żeby ten sklep wiedział, że to tam od nas jesteście i żeby wam po prostu te złote mogli tutaj dodać do tego. Linki masz oczywiście w opisie tego filmu, tam wszystko znajdziesz. Ja wam wszystkim życzę miłego dzionka dalej, uważajcie na te czarne aury, nauczcie się czytać swoją aurę, to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Tak jak mówiłem, film wcześniej o tym był. Także miłego dzionka, trzymajcie się, hej!